Е дуне дӀаьха дац. Эзар шера хьо ваьха вале, дӀаьха мичад? Са уммата ханаш-м лоаца, йоах пайхамаро. ДукхагӀа болаш бола нах-м 70 чу мара дац. 70% Элчан уммат 70 чу мара ца дахаш дӀакхалх. Хьалха болараш ба, наггахьа тӀехьа болараш ба. БӀаьннел тӀехьа ваьлча вай тамаш я. Махьшаре хьалатта везаш йоах, 50 тысяч лет. Фу леладу Ӏа, мича вода хьо, сенна воагӀа хьо аьнна доацаш, 50 тысяч лет латта везаш ва Ӏа, тахан вай дагардеш дола шераш да. 50000 سنة مما تعدون. Дунен чу оаш дагардеш дола шерашта юкъера 50 эзар шера латтаргва хьо, йоах Дала. Цу малхо ботт а баь, цу малхо кхорза а баь, цу малхо бухьа а баь, йиш яйха, Даьла, вайна далле юкъе латтараш пайхамараш бар-кх. ГӀо ала вай, пайхамарашкара деха вай, хьалхара пайхамар Адам вар-кх аьнна, Адама тӀа а баха, а со вац, Нухьага ала аьнна, цунна тӀа а баьхка, ИбрахӀимага ала аьнна, цунна тӀа а баьхка, Мусайга ала аьнна, цунна тӀа а баха, Муса пайхамаро Ӏийса волча гӀо аьнна, цунна тӀа а баха, Ӏийса пайхамаро, массанена Даьла салам хилда цунна, дале Мухьаммад волча хул, из ва шоана шафаӀат да, из мара тахан махьшаре дӀайолае аьттув болаш цхьаккха вац шоана, ну йоаве шоай ха аьнна, цунна тӀа боагӀаргба уж, йоах пайхамаро. Ва со шафаӀат да, аргда аз, йоах. Ва со шафаӀат да. Дергда аз цу дийнахьа махьшаре дӀайолае яхаш дола шафаӀат, махьшаре йолаяр Даьла Элча ва. Хоастама байракх сога я шоана. Лакхвенна волча Дала Ӏооттабаь болаш бола хьаст ба шоана са. Цудухьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: оаш шоаш ламаз эцача хана батте къамарге дукхагӀа йиллалаш, пхьарс лакхагӀа биллалаш, наст лакхагӀа йиллалаш. Кхоана доагӀача къематден чухьа махьшаре доагӀаргда шо غرا محجلين. Нуре лепаш йовхьамаш къамаргаш йолаш, нуре лепаш пхьарсаш, настараш йолаш, ламаз ийдаь хинна хилара. Дукха даха шоай кӀоаргагӀа делаш из хӀама хьа. Цу хьаста тӀадоагӀача хана довзаргда шо. Я РасулаллахӀ, сенах довзаргда тхо хьона уммата юкъе, аьлча, цхьа къамаьл га аьннад пайхамаро: кӀормо Ӏаьржа говрашта юкъе, кӀай чухьар долаш, кӀай когаш долаш говр дӀачухийча хьайра йовзаргьяр хьона, йовзаргьяр, иштта хургда шо махьшаре, иштта хургда шо махьшаре. Ламаз цӀена эцалаш. Цудухьа эггара дезагӀа дола Ӏибадат لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна ваьнначул тӀехьагӀа ламаз далар дезагӀа Ӏибадат хьадергдац. Парз ламазал дезагӀа цхьаккха ламаз дергдац, суннат ламазал дезагӀа цхьаккха Ӏибадат дергдац. Ламаз деш латтача хана парз ламаза Ӏа дешаш дола Къуръанал дезагӀа долаш дола Къуръан Ӏа дешаргдац. Цу чу Ӏа доаккхача салотал дезагӀа салот боаккхаргдац. Цу чу оалача لا إله إلا الله дезагӀа لا إله إلا الله цхьаннахьа аргдац. Цу чу Ӏа доаккхаш дола سبحان الله وبحمده дезагӀа цхьаккха سبحان الله аргдац. Иштта деза Ӏибадат да ламаз. Е ламаз шун кӀалхардоале, йоах пайхамаро, каша чу, махьшаре, тӀа мел доагӀар дайгӀа аттагӀа хургда шоана, Даьла возалур ламаз шун кӀалдусе, тӀа мел доагӀар шогача оагӀонга хургда шоана. Дукха даха шоай ламаз лораделаш, ламаз лораделаш, ламаз лораделаш. Ши ламаз маьждиге де вӀаштӀехьаваьннар, ши ламаз жамаӀате аха вӀаштӀехьаваьнначоа ялсмале хьатӀаийцай шоана аз, йоах пайхамаро. Ӏуйра ламази, пхьера ламази аьнна доагӀа, Ӏуйра ламаз, малхбуза ламаз аьнна доагӀа. Малхбуза ламаз махьшаре деш сага, маьждиге деш сага къиношта гешт дергда Дала аьнна цхьаккха къамаьл доагӀа. Шоай вӀалла вӀаштӀехьадоалача хана маьждиге даха хьажалаш. Могаш долаш, гӀолла долаш, мел долаш маьждиге даха хьажалаш. Вай дицдаь оамал я из. ДӀа Ӏарбий мехкашка хьона тхьовра денз шоай хьадоагӀаш, ламаза ма кхайккинге цу юхе мел вагӀаш цхьа Ӏама а Ӏама, вай рузбане миссел хӀара пхе ламаза нах хьавӀашагӀбетталу хӀара маьждиге. МоллагӀа маьждиг дӀачуваха, ши мух, кхо мух боагӀаш дӀачуваргвац цхьан маьждиге. Ӏама а хьожаш хьадоагӀаш. Вайна коммунист хьаюкъе ваьнна, укхо вай маьждиге юстара даьха, цхьа Ӏам дуллаш мара дац. Мукъа мел вола саг маьждиге вала везар. Тахан атта я, машина тӀехьа воагӀа хьо маьждиге, хьачуэтте хьай ламаз де чугӀо. Дукха яккха еза цхьа цига. Вай парз ламаз де суннат цӀагӀа де долаш чугӀо, гулаш хатаь ба хьавола, боккха маьл ба хьона чӀоагӀа, боккха маьл ба хьона чӀоагӀа. Цудухьа маьждиге Ӏа хьожа боагӀа нах Дала доккха дика Ӏояздир хьона. Аьркка когах дика Ӏояздир хьона, аьркка когах къина гешт дир хьона. Къа деце цхьаькха дика Ӏояздир хьона, яхаш дола къамаьлаш Элчан цӀерагӀа дукха хьадоагӀа. Цудухьа ламаза хьай отталехь ламаз эцар цӀенде деза. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Шух цхьанне ламаз карадаьнначул тӀехьагӀа цо ламаз ийца а ийца хьадой меттала ламаз къоабалдергдац. Цудухьа Къуръан чу Дала из ламаз дувцача моттигашка йоах: إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. وأيديكم إلى المرافق, шоай ламаза шоаш дӀаотталейра, йоах Дала. Йовхьамаш йиллаш, шоаш ламаз кара деце. Кулгаш диллаш, пхьарс чу а лоацаш. وامسحوا برؤوسكم, керташта масхьа делаш, وأرجلكم, когаш боллаш. Когаш боллаш. Цудухьа цу аятагахь Дала белгалдаьд ламаз эцара парзаш. Ламаз эца волча саго ялх хӀама кхоачашдича мара ламаз хьахилац цун, йоах имам ШафиӀийчо, эггара хьалхара нийят ду Ӏа. Аз нийят дир парз ламаз эца яхаш бола чӀоагӀам дега чу Ӏочуэттархьама. Багах дӀаалар суннат да, мустахьаббун да. Суннат яхар фу яхилга да? Суннат яхар, السنة والمستحب والنفل والتطوع والمرغوب فيه والمندوب яхаш дола дешаш, цхьа маӀан долаш дола дешаш да Ӏарбий меттагахь. ФикъхӀ яхаш дола Ӏилмангахь. ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه. Ӏа хьадеш Дала маьл луш, ца деш бехк боаккхача оал из. Цхьаболчар да суннат дац из, мустахьаб да из аьле, из хьадийшар саго яккха из ши моттиг. Терминаш я уж Ӏаламнаха. Суннат яхар, мустахьаб яхар да, ер Дала хаьдда де йоагӀац хьога, но Ӏа дой Дала маьл лу хьона. Цудухьа багах хьаалар маьл болаш да хьона, декхар вац хьо. Хьанаб из маьл? Хьал тахан бидӀат да яхаш дола къамаьл юкъе даьннад. Цхьан саго ГӀаьзико аьннад аьнна хезад цунна, малав хац цунна ГӀаьзико из аьннар. Хьал вай дезал лорабе. Ваш дикъе зулам хьачу ца доалийташ, ваххабизм хьачу ца йоалийташ, шиизм хьачу ца йоалийташ, хьабашиташ хьачу ца боалийташ доахк вай. Дукха даха шоай, шоай дезал лорабе. Хьачу бабба шоана, ваххабиташ хьачу бабба шоана, шииташ хьачу бабба шоана. Тха бала бац ма яха. Бала ба хьа, юрта мел вагӀачун бала ба шоана, юрта мел вагӀача сага. Бала ба шоана. Кхоана шоллагӀа маьждиг хьаде деза аьнна болалой бала хургба шоана вай. Шо бусалба дац аьнна дуллой бала хургба шоана вай. Из болабалалехь, дий хьона, шоай моттиг е, нах дӀакхетабе. Моттиг е. Шоай дезалашта доал де. Хьал, шоай дезалашта доал де. Уйла тӀаяхийта, теркам тӀабахийта, лоалахочо фу йоах хьажа, воӀо, йоӀо, даь-веший воӀо фу йоах хьажа, тайпан юкъе хьай цхьа саг хьаэттачул тӀехьагӀа тха бала бац цӀи яхаш хьажа. Цу юкъе зулам хилча, цӀи яьлча шоаш коа гӀоргдолча тайпара чугӀо хьажа. Зулам да шоана из. Дингахьа доаца хӀама юкъе хьачудалар дий, зулам да шоана. Даьла возаллора, тахан ваххабисташи, шииташи, тахан даггара хьабаржа латт шоана уж. Хьабашиташи кхо тоаба я, вот, бусалба наьха тоабаш я уж. Но амма бакъда, оаха лелабер мара бац из, пайхамаро лелабаь никъ, юхе мел биса бусалба нах тилбенна ба яхача, кхоккхе тоаба. Шоайла тӀом бергболаш, вайца тӀом бергболаш ба кхоккхе тоаба. Хьал цу тайпара вай кӀаьнкаш санна кхий ба вай яхар. Вай لا إله إلا الله محمد رسول الله багах да аьнна, къулбехьа дӀаверзаш, къулбехьа вай ер лораеш волаш, КаӀбата тӀаверзаш волаш, пхи ламаз Даьла парз да яхаш, пхи ламаз хьадеш волаш, вай урс Ӏохьакха хӀама юаш волаш, латташ вола саг вий, бусалба саг из ва, из ва вай дина воша. ТӀарикъатах хьо вале, тӀарикъатах хьо ца вале, моллагӀа мурдех хьо вале, моллагӀа тоабах хьо вале. Дера из Ӏодойта тха дина воша ва хьо, а шо вежарий дац, шо бусалба нах дац яхар, дера хьо моастагӀа ва, тӀаккха дина моастагӀа ва. Бокъо яц хьа ала, хьал цу хӀамах лораде. Багах нигат дӀаалар бидӀат дац шоана, Даьла Элчан суннат да шоана. Мичахьара денад из? Хьажоли Ӏумрати деча метташка багах дӀаяхад Элчан асхьабаша, пайхамара хьийха, хьажоли Ӏумрати морг дахьа, мархи, ламази, ламаз эцар, йоах имам ШафиӀийчо. 1231 шу хьалха дӀакхалхав имам ШафиӀий. Вай мазхӀаба да, ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар имам, насиру ахӀли сунна, ахӀлу сунна болча тоабан гӀончий болаш, Даьла бӀоагӀа болаш, дин лорадеш латта волаш вола Ӏалам саг. Дунено мукӀарло даь. Цо хьийха никъ бидӀат да, новшество да яхаш Ӏа, тахан хьа а вена аз, Къуръан, хьадис ца ховш. Хьал цу хӀамах лорале ях аз, уйла еча наькъа тӀа ях аз. Но амма бакъда из багах дӀаалар суннат дац йоах кхаь мазхӀабо. Вай ях из багах дӀаалар суннат дац яха мазхӀаба чу воаллаш ва хьо, тха дина воша ва хьо, бидӀат да из йоахац цар. ШоллагӀволча имамо аьннад из дӀа, ший безам болчо ала, но цо яхар дечоа суннат да йоах, хьал иштта баха безаш ба вай Ӏаламнах башбен оагӀув дӀа. Хьал цу хӀаман уйла е. Багах дӀаалар суннат да. Цул тӀехьагӀа кхозза кулгаш дилар суннат да. Хьал ши нигат де деза шоана ламаз эцаш хана. Суннат нигат де, парз нигат де. ХӀана аьлча парз маьрша, хӀанз вай Ӏийса парз маьрша, батагара дӀадолалу вай. Батагара дӀадолалу вай. Эггара хьалха парз маьже батт я, но амма бакъда батт иллехь кулгаш дилар суннат да, бага хий кхарзар суннат да, мерача хий кхарзар суннат да. Аз нийят дар, ламаз эцараш парзаш кхоачашде аьнна Ӏа нигат даьчул тӀехьагӀа, е ши суннат хьаделургдац хьона, бага хий кхарзари, мерача хий кхарзари. ХӀана? Ӏа кулгаш дилла, Ӏа бата хий хьатӀакхоачашдеш, борд тӀадиллаш, батт дилла дӀаволавалар хьо, шин сунната моттиг дӀаяьлар хьа. Цудухьа кулгаш диллача хана нигат де деза Ӏа. Аз нийят дар, ламаз эцара суннаташ кхоачашде. Ламаз эцара суннаташ кхоачашде. Цул тӀехьагӀа «بسم الله الرحمن الرحيم» алар суннат да дӀаволалуча хана. Кхозза кулгаш дилла, сивак хьакха, цул тӀехьагӀа бага хий кхарза, мерача хий кхарза, багеи мерачеи хий кхарзача хана тӀоара юкъе Ӏочу а детта, ах бага кхарза, Ӏо а мохкадаь, вож ах мерача кхарзар суннат да. Иштта. Цул тӀехьагӀа батт диллача хана аз нийят дар, ламаз эца аьлча тоъ, аз нийят дар, ламаз эцара парзаш кхоачашде аьлча тоъ. Иштта нигат даь, цул тӀехьагӀа батт дилла Ӏа, кхозза кулгаш, кхозза батт дилла Ӏа, лергаш долаш цунца. Укх метташка кхаччалца къамарг долаш, парзи суннат бола болх ба из. Цул тӀехьагӀа аьтта пхьарс булл Ӏа, укх метташка хьатӀакхаччалца, хьал? Укхаза хьатӀакхаччалца. Укхаза кхаччалца булар парз да, укхаза кхаччалца булар суннат да. Е моттиг нуре лепаш хургья маьхьшаре хьавоагӀача хана. ТӀаккха шоллагӀа пхьарс иштта булл Ӏа. Цул тӀехьагӀа керта мас ду Ӏа, кулгаш тӀа иштта тӀехьашка дахе. Ну, мосаш йоккха яле мара хьалхашка хьахьакха деза цхьа, иштта Ӏа дӀахьакхача, мас цкъа даьргва, кхозза из болх бар суннат да хьона. Шин лерга керта хий хьаийца, кхозза лергашка хий кхарзар суннат да хьона. Цул тӀехьагӀа когаш аьтта ког хьалхагӀа, аьрда ког хьалхагӀа, кхозза-кхозза булар суннат да хьона, парз да хьона, аьтта ког хьалха булар суннат да, ну, укхаза кхаччалца ког хьалха булар суннат да. Тхьовра пайхамара аьннад, укхаза кхаччалца парз да. Маьхьсаж тӀадувхаш из вале, пезгаш тӀадувхаш из вале, пезгашта мас дича йисте воалл из, мас дар цкъа мара дац пезгашта, кхозза мас дар суннат дац пезгашта, цкъа мас дар мара суннат дац. Иштта ламаз ийца а ийца, йисте ваьнна саг, йоах Ӏусман ибн Ӏаффана, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара аьлар, цун дегӀа тӀа гӀолла цо мел даь къинош дӀаарадоал цун, мӀарашта тӀа гӀолла тӀехьа кхаметтале цо мел даь. Цул тӀехьагӀа цо дуӀа дой: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين», яхаш дола цо дуӀа дой ма, лакхе волча Дала бахха ялсмален наӀ хьаелча аьнна Элчан къамаьл доагӀа. Из суннат да. Кхозза «إنا أنزلناه في ليلة القدر» яхаш дола сурат дешар суннат да, Ӏаламнаха белгалдаьд из. Ибн Хьаджар аль-ХӀайтами яхаш волча имама белгалдаьд из. Суннат да вай мазхӀабагахь аьнна. А ламаз хӀара маьже йолча хана деш дуӀаш да, кулгаш дуллача хана деш дуӀаш тӀаккха дуӀа да: «اللهم احفظ يدي عن معاصيك كلها». Везан Даьла, Ӏаьса мел долча хӀамах шийга лораделахь са, яхаш. Бага хий кхарзача хана деш дола дуӀа да: «اللهم طهر قلبي من الشرك والنفاق». Везан Даьла, керасталагӀеи, мунафикъалагӀеи, риалагӀеи, моттаргӀеи дог цӀенделахь са. Мерача хий кхарзача хана дешаш дола дуӀа да: «اللهم أرحني من رائحة الجنة», Везан Даьла, ялсмален хьачукхий дийталахь сона, ялсмале вахийталахь со. Юхь йолча хана деш дола дуӀа да: «اللهم بيض وجهي بنورك يوم تبيض وجوه وتسود وجوه», я АллахӀ. Везан Даьла, юхь кӀайелахь са кхоана доагӀача къематден чухь, йовхьамаш Ӏаьржа лучи, кӀай лучи дийнахьа. Бусалба наьха йовхьамаш кӀай нуре хургья, кераста наьха, мунафикъ наьха йовхьамаш Ӏаьржа хургья, цу дийнахьа бусалба нахах велахь. Аьтта пхьарс буллача хана: «اللهم أعطني بكتابي، اللهم أعطني كتابي بيميني وحاسبني حسابا يسيرا». Везан Даьла, тептар аьтта бе далахь сона, хьисап дайе атта делахь сона. Аьрда пхьарс буллача хана: «اللهم لا تعطني كتابي بشمالي ولا من وراء ظهري». Везан Даьла, аьрда бе тептар ма далахь сона, букъ тӀехьашкара тептар ма далахь сона. ХӀана? Аьтта бе тептар луш бусалба нах ба, аьрда бе тептар луш кераста нах ба, бокъонаш тӀехьашкара лелаш мунафикъ нах ба. Е шиъ жожагӀате чу вода, ер мара ялсмале водац. Керта мас деча хана: «اللهم حرم شعري وبشري على النار». Везан Даьла, са чои, са цӀоки жожагӀатенах хьарам делахь. Лергашта мас деча хана: «اللهم اجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه». Веза-воккха хинна вола Даьла, дика къамаьлашка ла а дувгӀаш, дикача къамаьла мара тӀехьа дӀа ца воацачарех велахь со. Дика хӀама мара хьа ца эцачарех велахь со. Когаш буллача хана: «اللهم ثبت قدمي على الصراط يوم تزل فيه الأقدام». Веза-воккха хинна вола Даьла, сирата тӀара когаш лувш а лувшаш, нах чулувш, чулегаш дийнахьа жожагӀате соцабелахь са ши ког, аьнна, из дуӀа да из. Но амма бакъда Элчангара хьадена дац из дуӀа. Иштта укх метташка е дуӀаш иштта яха аьнна дац пайхамара. ХӀанз вай Ӏадийца дуӀа. МаӀанаш хоза дола дуӀаш да, дика дуӀаш да, даха йиш йолаш дуӀаш, тӀекхийра дуӀаш да. Цудухьа имам Нававийс йоах, Азкар яхача жайна чу, Минхьажу ТӀалибин яхача жайна чу, цул хьалха дӀаваха цу РафиӀийчо, ГӀазалийчо, цар Ӏадийца дуӀаш хьоаха ца деш дӀадаьхадар аз, хаьдда хьадис ца доагӀандаь. Цун маӀан фуд? Дуккха вайцигара даккхийта ас, имам Нававийс дуӀа ма де аьннад, йоах из, тӀера цун дуӀа ма де аьнна. Цо йоах, е дуӀа дӀадийха дац хьогара пайхамаро. Ер Ӏа ца деш хьо Ӏийначул тӀехьагӀа Даьла Элча суннат кӀалхьардитад Ӏа яхаргдац, яхар а яхаргдац. Ну, суннат дий хьона ер де, суннат да де. Махьалча хьана мустахьаб да из. МоллагӀа йола заман чухь, моллагӀа йола хана чухь дуӀа де йиш йолаш ва хьо, ламаз эцаш воаллача хана хӀаьта-вета а дуӀа де йиш йолаш ва хьо. Вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа хьоахадар-кх. Цул хьалха дахача пӀаьраска дийнахьа хьоахадар. БидӀат яхар фу яхилга да? БидӀат яхар, новшество яхар фу яхилга да? Из имам, вай мазхӀаба да ШафиӀийчо хьадаьшад из. «ما أحدث وخالف كتابا أو سنة أو أثرا فهو بدعة مذمومة، وما أحدث من الخير ولم يخالف كتابا ولا سنة ولا أثرا فليس بمذمومة، بل هو محمودة». Пайхамаро дийца долаш дола керда юкъе даьха хӀамаш тилбенна никъ ба шоана, тилбенна никъ, жожагӀате ба шоана, йоах пайхамаро. Цига пайхамаро дийца къамаьл да, йоах. Керда юкъе даьккха, Къуръана духьал долаш, керда юкъе даьккха, пайхамара къамаьла, сунната духьал долаш, керда юкъе даьккха, асхьабаша леладаьчоа духьал долаш, бух боацаш дола хӀама да пайхамаро дийцар, йоах ШафиӀийчо. Из тилбенна никъ ба, жожагӀате ба, хьарам хӀама да из. Но амма бакъда, йоах, хьал шоллагӀа йоах цо: «ما أحدث من الخير». Наха хьа юкъе даьккха дика хӀама да, йоах. Къуръана духьал дац, сунната духьал дац, асхьабаша леладаьчоа духьал дац. Бух чубодаш да, из-м леладар маьл болаш, суннат долаш да. Цудухьа Ӏарбий мотт «كل محدثة» аьнна да. МалагӀа? Цига мишта доаладаьд из хьа? «عام أراد به الخصوص» оал цох. Деррига керда юкъе даьккхар аьнна хьаоалаш дола къамаьл, Къуръана, сунната, са наькъа духьал долаш оаш юкъе даьккха хӀама яхаш дола маӀанаш тӀехьара маӀан. Из тилбенна никъ. Цудухьа дӀа ламаз деш воаллача хана «سمع الله لمن حمده» аьнна рукуӀера хьал ма вирзингехь, пайхамара валлахӀи хьийха доаццашехь, цхьа дуӀа даьдар-кх пайхамара асхьабех саго: «حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات ملء الأرض», аьнна. Салам долча йоах пайхамаро: 33 дукха малейк бӀарга ма дайра сона, ший-ший хьалха маьл дӀаязбехараш дика хӀама дар Ӏа даьр. Хьал, ши бух хьахьекхар цу хьадисагахь пайхамаро, хьадис сахьихь да, имам Бухаре да хьадис. Цхьа бух, тахан дийнахьа денз из тасбихь суннат я, шоллагӀа, валлахӀи аз хьоахаяь еце, шийгара моллагӀа волча саго ламаз деча хана, ламаз эцача хана а дуӀа, тасбихь Ӏочуоттаяь яккха йиш йолаш ва хьо, из никъ ба хьона аз шоана хьийха яха маӀан хьадаьлар цун. Цудухьа мустахьаббун да цу метташка дуӀаш дар яхаш вай, хӀана, моллагӀа йолча заман чухь дуӀаш дар суннат да, пайхамаро ламаз деча хана дуӀа Ӏочуоттае мегаргда хьона аьнна, а ламаз эцача хана тем более оттае мегаргда хьа дуӀа яхаш дола маӀан хьадоал цун. Цудухьа хьажал, уж вай боккхийча наха вайна хьийха-хьийха, хьал, вай боккхийча наха хьийхад уж яхар малав хой хьона? Имам ГӀазали, 900 шу хьалха хинна волаш. Вай боккхий нах, вай бусалбанаш ба хьона, тхьовра асхьабаш кхийбаь, табиӀинаш кхийбаь, вай 1200 шера, 300 шера хьабоагӀаш болаш боккхий ба, цар леладаьд, цар леладаьд из, йоах цо. ШарӀагахьа мегий? Мег. Фу оал вай цох? Суннат да. Цул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз Ӏадича, иштта ламаз ийца, е дуӀаш де, ши ракаӀат суннат ламаз Ӏадича, Ӏа мел даь долаш дола къиношта АллахӀа гешт дергда хьона. Ну, тхьовра вай аьннача тайпара доккхий къинош деш веце, наьха хьакъ хьокха ца доале. Даим леладеш топан цхьа зӀамагӀа кхаъ хьадеце, е тӀаккха-м Дала гешт дергдац.